An Santos nga Ebanghelyo para ng adlaw. Marso 19, tuig 2026. Miyerkules. Solemnidad ni San Jose. Bana han mahal nga Birhen Maria. Kinuha dida kan San Mateo, Kapitulo 1, versikulo 16, ngan versikulo 18, tubtub 21, o versikulo 24. Ihakob an amay ni Jose, nga nangasawa kan Maria, an eroy ni Jesus, naging ngaranan nga Mesiyas. Sugad hinian kataw ni Hesukristo. Han karaslon pala ni Maria nga eroy niya. Ngan hi Jose, naibaruan ni Maria nga burod na hiya halarang han Espiritu Santo. Diri karuyag magpakaalo kan Maria ni Jose, kay matadong hiya nga tao. Sanglit, nakahuna-huna hiya, hin pagbaya kan Maria, hinhilumla, kundi samtang ginuhuna-huna niya ini, pinakita iya inusa nga anghel han Ginoo, pinaagihin inop nga nagsereng, Jose, tulin ni David, ayaw pag-alang, hin pagkarawat kan Maria nga imo asawa, kinagsasagpon hiya halarang ang Espiritu Santo. Mag-aanak hiya hin lalaki, ngan pagnangaranan nimo hiya nga Jesus. Kay magtatalwa siya han iya katawhan, tikang han ira mga sala. Sanglit han pagmataan ni Jose, gintuman niya an iginsugo a iya han anghel han Ginoo, ngan pinangasawa niya ni Maria. An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Kristo. Haliputay nga pamalandong han Santos nga Ebanghelyo, yan ang adlaw. Han tuig 2021, igindeklarar han singbahan ang tuig ni San Jose, the year of Saint Joseph. Adto usa nga pagdumdum han ika-150 katuig han pag-undong kan San Jose nga patron han simbahan Katoliko. Gimbuhat ini ni Papa Pio XI. Samtang didahini nga pagsalinurog han Year of Saint Joseph han 2021. An anay isanto Papa Francisco ing nagpagawasin surat apostoliko nga ang titulo Patris Corde, o kasing-kasing hinusa nga amay, the heart of the Father. Sumala kan Papa Francisco, idahini nga iya surat. Asya gud inian yung buhat ni San Jose, idan iya paghigugma kan Jesus. Di ka nga niya kasing-kasing
Sanglit didahan upat nga ebanghelista. Gintudlo kay Jesus nga anak ni Jose. Ang gidadakui nga kaudganan ni Jose, amuhan iya pagin bana ni Maria ug amay ni Jesus. Ngan pinaagi ni sumalakan San Juan Crisostomo. Iginhatag niya ang bugos niya kinabuhi parahan kabugusan han planuhin pagtalwas han kalibutan. Ginbuhat niya ini pinaagihan pag-alagad. Diri pagriwa han kaburuton han Dios. Bisan kun ini iginpahamtang nga iya pinaagi lahin mga inop. Hansyahan nga inop ginsumatan hiya nga ayaw kahadlok hin pagkarawat kan Maria nga imo asawa. Ikaduha nga inop ginsumatan hiyan anghel nga ilikay ni Jesus ngadto ha Ehipto. Bas ikalikyan antun mga tawo nga meda larang hin paghibang ha iya. Ani katulo nga inop nga iyagin alagad. Amuan pagbalikan na niya tikang ha Ehipto ngadtuhan tunahan Israel. Kundiin didto nagdako Jesus han bungtuhan Nazareth. Asya ini ang bugos sa kinabuhi ni San Jose nga modelo han usa nga Kristiyano nga amay nga masinugtanon ang kaburuton han Dios. Iyagin ataman o ginagak ang santos nga pamilya han Nazareth. Sugad nga na kinikilala hiya nga amo gihapon iton nagaataman o nag-aagak iton bugos nga simbahan, abugos nga kalibutan.